Hola amigos de YouTube, espero que se encuentren bien. En esta ocasión les traigo un nuevo video para este canal que se llama Top 3. En este video les voy a estar hablando sobre Top 3 aplicaciones para amplificar el sonido de tu celular. Les invito a que se suscriban, a que les den like y vamos a comenzar. Amigos, como escucharon al principio, este es un top 3 sobre aplicaciones para amplificar el sonido de tu celular. Como pueden ver, aquí están las 3 aplicaciones. Vamos a empezar con la primera, que se llama amplificador de volumen, que es la primera que está acá. La voy a abrir para que ustedes puedan ver cómo es. Y como pueden ver, amigos, una vez entrando a la aplicación, aquí esta es como aparece al principio. Aquí está el extra, que esto ya nomás se le hace así. Acá abajo aparece la canción. En esta parte, si le quieres poner play o quieres pasar a otra canción. Aquí está cuánto quieres de volumen. Aquí aparece hasta el 175, pero se puede poner hasta 200. El máximo que llegaría hasta acá. A mí esta aplicación me gustó mucho porque sí aumenta el sonido bastante. En este apartado de acá, aquí es como para la intensidad, o aquí por ejemplo, aquí si le apachurramos aquí. Bueno, primero lo debemos habilitar. Una vez habilitado, aquí ya vas a poder mover esto. Y aquí le puedes poner aquí. Y aquí es por si habitación pequeña, habitación grande, pasillo medio, sala grande. Y aquí como vayan poniendo se va a ir acomodando. Como pueden ver, se movieron. Y también aquí van a poder irle subiendo en esta parte de acá. Y la canción, y ya nada más para desactivarlo le ponen aquí de vuelta y se desactiva. Pasando para esta de vuelta, aquí aparece el volumen del sistema. Y este es el que le va a aumentar. Aquí va a medir. Como pueden ver, aquí tiene ajustes de vibración. Y tiene más de sus aplicaciones. Pero lo importante es esto. Esto de aquí y este otro apartado. Ya que aquí vas a poder aumentar el volumen de tu celular. Por si es que no tienes una bocina, lo puedes aumentar de ahí y ya se va a alcanzar a escuchar más, aunque a lo mejor sí se va a distorsionar un poco. Bueno amigos, espero que les guste esta aplicación y vamos a la siguiente. Bueno amigos, y la siguiente es esta de aquí. La voy a abrir para que puedan ver cómo es. Y una vez estando adentro, esta es como más sencilla. Una vez estando adentro, aquí va el volumen de 100 a 0. Normal, para quitarle el sonido, o para poner esta opción, que aquí le subirías todo y aumentaría el volumen más todavía. Esta, como pueden ver, es muy sencilla, pero también es buena. Aquí ya nomás se controla. Y esta también me gustó mucho. Aquí ya nomás le ponen aquí y se pone play. Y aquí es para que le suban todo y también les va a aumentar el bajo. Por si es que lo van a conectar a una bocina o algo. Bueno amigos, esta como pueden ver es sencilla,
más sencilla que la otra, pero también cumple con lo que es. Bueno, vamos por la otra aplicación. Y la otra, amigos, es esta de aquí. La voy a abrir para que ustedes puedan ver cómo es. Y una vez estando adentro, como pueden ver, trae más opciones que la anterior. Aquí trae para subirle todo, aquí la presionan aquí y ahí va a aparecer como normal, y ahí va a aparecer todo. Ahorita en este caso está aquí y ustedes ahí le pueden poner todo. Yo en este caso le voy a poner aquí y ahí es como se ponen estas, o uno los puede poner igual, que serían personalizados. Bueno, amigos, y como pueden ver, le cambié el color a esto, lo puse en amarillo ahora. Para cambiarlo, lo único que deben de hacer es irse acá a las tres rayitas. Aquí si le quieren quitar la vibración, y aquí está temas, ahí le presionan y ahí va a aparecer todos. Yo en este caso le voy a poner verde y como pueden ver se cambia. A mí en lo personal me gustó mucho esta aplicación igual. De las tres, a mí la que más me gustó es esta y la primera que mencioné. Bueno, amigos, espero que les haya gustado este video. Si les gustó, los invito a que se suscriban, a que le den like, que activen la campanita y nos vemos en el próximo video, amigos. Adiós.